Bertemu lagi dengan Ika The Extremista Sustika. Kita lagi main Super Bear Adventure ya guys kan. Oke guys, kita lagi main guys. Tapi kalian harus subscribe dan komen dan share. Subscribe dan komen dan share. Kalian akan mencari cucu atas. Oke guys, kan kalau kan tidak menjadi orang kaya ya kan. Oke guys. Kita lagi main Super Bear Adventure ya kan. Kok suaranya kayak gini? Guys, kok suaranya kayak gitu ya? Hey, dia ada di ketinggalan. Oke guys. Kita bisa lagi kan. Kak gini suaranya. Ini kok suaranya. Ini bisa kayak gini guys. Kalau kalian bisa, kalian harus subscribe ya. Kok bulan April kayak ini kok suaranya aneh ya guys kan? Aneh banget suaranya. Lah. Aduh, aku lihat tadi guys. Kita terbang. Terbang tinggi. Aduh. Yes. Terbangnya tinggi banget ya guys kan. Tapi kalian harus cukup like dan komen dan share. Dan kalau kalian tidak like, kalian akan dicari Thomas Action. Kalau kalian like, kalian akan masuk surga ya guys kan. Tapi sebelum video ini kalian harus cukup like dan komen dan share. Kalian harus bermain Super Bear ya guys kan. Super Bear ini dari 2020. Dari 2022 ya guys kan. Kalian harus coba download guys. Kalau kalian sudah download, kalian harus cukup like dan komen dan share guys kan. Oke guys. Itu suara aneh lagi nih guys. Sebentar guys kan. Oke guys. Untung nggak ditutukin lagi ya. Sana ya guys. Ini ya guys kan. Kok kayak hantu ya guys kan suaranya. Loh, itu joget-joget nih. Pohonnya joget-joget guys. Super Bear apa nih guys? Pohonnya joget-joget.
bunganya juga joget ya guys kan. Oke guys, ini aduh serigala, bukan serigala guys, lupa. Oke guys, oke guys, kita bisik-bisik ya. Oke guys, kan ini bisa tapi adiknya loh, kok bisa kura-kura apa nih guys, tulis di komentar ya guys kan. Aduh jatuh terus guys. Oke guys, jatuh mulu, bisik-bisik sama dia guys. Padahal aku suka sama dia guys, padahal aku mau bisik-bisik. Jatuh terus. Udah guys, kita selamatkan saja guys. Nah kalian bisa gak? Ya malah iklan guys. Guys maaf tadi ya guys kan, tadi iklan guys, maaf guys, maaf tadi guys. Oke guys, sudah. Oke guys, sudah kan video ini guys. Kalian bisa ketemu teman-teman, bye bye.